نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال تعالى في آية أخرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون صدق الله العظيم. Hadirin ma'asyiral muslimin wa sumratal mu'minin rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat rahmat sehingga kita dapat melaksanakan ibadah salat Jumat berjamaah di Masjid Baitul Izzah ini. Marilah kita tingkatkan ketakwaan kita sebagai rasa syukur itu. Takwa dalam arti yang sebenar-benarnya imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi, yaitu menjalankan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah. Hadirin jamaah salat Jumat Masjid Baitul Izzah yang dirahmati Allah. Kita tahu bahwa semua ibadah yang kita lakukan itu ada target dan ada tujuannya. Salat yang kita lakukan bukan hanya ruku, sujud, salam, akan tetapi inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat itu mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Haji bukan cuma mengelilingi Ka'bah, wukuf di Arafah, mabit di Musdalifah, berlari-lari kecil dari Safa ke Marwah, akan tetapi la rafasa, tidak ada kejian, walal fusuqa, tidak ada kefasikan, walal jidala fil haji, dan tidak ada perkataan kotor dalam haji itu. Bagaimana dengan puasa? Puasa juga mempunyai target. Bukan hanya kita menahan lapar, menahan haus, menahan segala sesuatu yang membatalkan puasa, akan tetapi puasa adalah untuk agar kita la'allakum tattaqun, agar kita bertakwa. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tattaqun artinya bertakwa. Orang yang bertakwa disebut al-muttaqin.
Sifat-sifat orang al-muttaqin dijelaskan oleh Allah secara jelas dalam firman-Nya, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al-ghaidh wal 'afina 'anil nas. Sifat al-muttaqin yang pertama adalah alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang yang menginfakkan sebagian hartanya, baik dia dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan susah. Orang mukmin ketika setelah bulan Ramadan bukan hanya bangga dengan tarawihnya, bukan hanya bangga dengan sedekah, bukan hanya bangga dengan banyaknya zikir, bukan hanya bangga dengan puasanya. Orang yang beriman juga harus bangga ketika dia mampu memberikan sedikit hartanya kepada orang lain. Hadis Nabi SAW, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak beriman dengan sempurna seorang dari kalian sehingga ia bisa menyenangi untuk saudaranya apa yang ia senangi. Sifat muttaqin yang kedua, wal kadhimin al-ghaidh, adalah orang yang mampu menahan amarahnya. Nabi SAW ketika perjalanan ke Taif, beliau pergi ke Taif karena mendapatkan banyak sekali celaan, siksaan dari kaum Mekah, kafir Quraisy. Beliau berhijrah ke Taif, tapi apa balasan orang Taif? Tapi apa jamuan orang Taif? Orang-orang Taif justru meludahi beliau, melempari beliau dengan kayu, dengan tulang, dengan batu sehingga kaki beliau berdarah. Nabi SAW hanya berdoa. Nabi tidak marah. Nabi mampu menahan, mengkontrol emosinya. Nabi tidak marah. Nabi hanya berdoa, Allahumma inni ashku ilaik dhaqfa quwwati wa qillata hilati ya rabbal mustad'afin. Doa itu kemudian diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah mengirim malaikat untuk menjaga beliau ketika beliau dikejar orang Taif sampai pergi ke kebun, dikejar. Allah mengabulkan doanya sehingga Allah mengutus malaikat untuk melindungi beliau. Malaikat itu kemudian menawarkan, ya Rasulullah, tunjuk satu gunung yang terbesar di antara Mekah dan Madinah ini. Tunjuk, akan aku timpakan kepada seluruh rakyat Taif. Tapi apa jawaban Rasulullah? Rasulullah SAW menahan agar supaya malaikat tidak sampai menimpakan gunung itu kepada rakyat Taif yang telah menzalimi beliau. Tetapi itu bukan berarti Rasulullah SAW tidak pernah marah. Rasulullah SAW tidak marah ketika hal itu adalah kepentingan pribadinya. Akan tetapi jika itu bersangkutan dengan umatnya, beliau akan sangat marah
Begitu marah, dahsyatnya marah beliau. Suatu ketika Rasulullah SAW memerintahkan 70 dai pilihan beliau, ulama, untuk berdakwah ke Najd. Tapi apa balasan orang Najd? Di sana, setelah sampai di sana, hampir seluruh, tersisa 2 orang, semuanya dibunuh oleh kaum yang didatangi mereka. Semuanya dibunuh. Nabi SAW sangat marah sekali. Sampai kemarahannya membuat setiap kali beliau sholat, beliau yang tidak pernah berdoa buruk, tapi beliau melaknat, Allahumma il'an fulan, Allahumma il'an fulan, Allahumma il'an fulan. Sampai 30 hari beliau tidak berhenti berdoa qunut nazilah di setiap sholatnya. Sholat yang setiap hari kita lakukan 5 kali. Hadirin jamaah sholat Jumat yang dirahmati Allah, sifat al-muttaqin yang ketiga adalah wal-afina 'anil nas, adalah mampu atau mudah memaafkan di antara kita manusia. Ketika Fathul Mekah atau penaklukan kota Mekah, orang Mekah yang dahulu sangat membenci Rasulullah SAW sampai hampir membunuh Rasulullah SAW, berkali-kali mencoba untuk pembunuhan Rasul tapi tak berhasil. Berbagai ragam penyiksaan terhadap Rasulullah SAW. Ketika penaklukan kota Mekah, yang seharusnya menjadi pembalas dendam Rasul SAW, tapi Rasul mengumpulkan kaum Mekah, kafir Quraisy. Rasul hanya menghancurkan berhala-berhala yang ada di sekitar Ka'bah. Rasul SAW mengumpulkan kaum kafir Quraisy, kemudian mulai berkhutbah, wahai saudaraku, apa yang kau pikirkan tentangku? Mereka menjawab, anta akhul karim wa ibnul akhil karim. Engkau adalah saudara mulia kami dan anak saudara mulia kami. Kemudian Rasulullah SAW memaafkan mereka. Idhabu, pergilah, wa antum mutlaqa, dan kalian bebas. Jadi sifat muttaqin yang ketiga adalah mudah memaafkan kesalahan dari orang lain. Sifat al-muttaqin atau orang yang bertakwa yang keempat sebagai tujuan dari puasa adalah walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu dzakarullaha wastaghfaru li dzunubihim. Orang yang muttaqin yang keempat, ciri orang muttaqin yang keempat adalah orang yang ketika berbuat dosa, ketika berbuat maksiat, bersegera untuk bertaubat. Kullu bani Adam khati'un
Setiap di antara kita pasti punya salah. Wa khairul muhti'ina tawwabun. Dan sebaik-baiknya orang yang bersalah adalah mereka yang bertaubat. Kita sangat butuh dengan taubat. Bahkan orang yang paling butuh dengan taubat dikatakan adalah orang yang paling butuh dengan taubat adalah orang yang paling atau orang yang merasa dirinya tidak butuh taubat. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian sifat al-muttaqin yang terakhir adalah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sifat muttaqin yang terakhir, ia tidak akan melakukan dosa dua kali. Ia tidak akan melakukan dosa, ia tidak akan melakukan atau berulang dosanya kembali. Itu adalah sifat yang muttaqin terakhir. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Idul Fitri adalah hari kesucian. Fitratul Islam, fitrah agama Islam. Seperti halnya kain putih yang harus dijaga dari kesuciannya. Kain putih akan mudah ternodai daripada kain hitam. Maka kita jaga Idul Fitri ini, kita jaga kesucian ini, kita istiqomahkan sifat al-muttaqin ini sampai kepada ketika kita mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala yang menjadi target kita berpuasa. Kutiba alaikumusiyam, diwajibkan kepada kalian berpuasa, la'allakum tattaqun, supaya kita bertakwa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfiru li wa lakum wa min sa'iril muslimin ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Fa ya ayyuhan nas usikum wa nafsil mudibata bitaqwallahi wa ta'atihi wa qad fazal muttaqun. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi'amrin 'azim, amarakum bis-salati was-siyam was-salati ala habibina wa syafiina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma arda' an khulafa'ir rasyidin sadatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa an sa'ir ashabi Rasulillah ajma'in wa ulama'ir rasyidin al-mujtahidin wal mufassirin. Allahumma adfa'
أن البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدتنا هذا إندونيسيا وعن سائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني، تحب العفو فاعف عني، واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا غفور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم فاسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.